Ponoć tutaj pochowanych jest kole 500 wojoków. A klasztor był najbardziej chudobnym cysterskim klasztorem, łopactwem. Tutaj wylazła taka baba, co tutaj mieszka, i nam powiedziała, co tych murali je, nie ino murali, bo tu je na deskach 16. Za tych wszystkich czeskich osad tutaj najwięcej welowało Polski, no z kuli tego, co były też te osadniki spoza tej wspólnoty. Witam was, Rostomili. Dzisiaj biera was na rajza do gminy Jemylnica. A wy abonirujcie mój kanał, proszę was, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co piątek, genau o 6 wieczór nowe tajliki, jeżek też na Facebooku, Instagramie. No i proszę też do moich geszeftów, linki w opisie kanału, jako też w opisie filmu. Jadymy. Jemylnica, albo też Imielnica, takie po śląsku, a po polsku Jemielnica, po niemiecku Himmelwitz. To dziedzina i wiejsko-gmina w Strzeleckim Krysie, w Łopolskim województwie. W całej gminie kwateruje kole 7000 personów, a w samej Jemylnicy kole 3500 personów. Pierwsze wzmianki o osadzie to rok 1225. Do gminy okrom Jemylnice przynależą Barut, po niemiecku Liebenhain, Cyntawa i po niemiecku i po polsku, Gąsierowice, po polsku Gąsiorowice, po niemiecku Gąsiorowic, Łaziska, po polsku, bo lokalnie go dają po śląsku Łaziska, na wschodzie Górnego Śląska by powiedzieli Łaziska, no ale są my w centrum Górnego Śląska, a po niemiecku Lazisk, Wierchlesie, a po niemiecku Wierszlesze. Grudek od Pejtra, albo grodziec od Pejtra, albo Pejtrowy Grudek, albo Pejtrowy Grodziec, tak by szło powiedzieć po śląsku, szajbnicie eli mam recht. Petersgrec to oficjalne miano po niemiecku i takie fungowało pierwej na zaczątku od założenia. Petrów Hradec to nieoficjalne miano po czesku, też fungowało ono od zaczątku, potocznie też go dali Petrowice, a od 1945 roku Poloki pomieniły miano na Piotrogród, no ale ino na krótko, bo już we 1946 roku zamianowali ta dziedzina Piotrówka. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Jemylnica śląską narodowość deklarowało 26,66%, a niemiecko 14,78%. Niektórzy deklarowali dwie narodowości. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 we wszystkich dziedzinach dzisiejszej gminy Jemylnica wygrała polską opcję. Ino we Petersgrec większość wylowała Niemcy. W Himmelwitz za Polską było 75% personów. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co nastała w większości na placach głównego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą 60 km na zachód od Katowic, a od Opolo 40 km na wschód. A nasza rajza napoczynamy genau z Jemylnice. Są my przy miejskim amcie, napisy po polsku, po niemiecku. Szkoda, co nie ma po śląsku. Przy wjeździe też było po polsku i po niemiecku na tabulce. Mamy nowy amt, mamy stary amt, tam mamy ino napisy po polsku, mamy tam polskofana, tutaj żadnych fanów nie ma, no szkoda, co nie ma śląskiej fany, niemiecko też by mogła być, no i szkoda przede wszystkim, co nie ma śląskich szrajbunków. Jemylnica, Himmelwitz, no a kaj Jemylnica, albo jeszcze inaczej się go do po śląsku na ta dziedzina, a jo dziwom już na kościół i były klasztor. Idziemy tam. Charakterystyczny frankoński układ domów, czyli ze trzech stron obtoczone. Mamy zabudowania gospodarcze, mamy chałupy, mamy plac. Na Górnym Śląsku idzie takie coś trafić, no i nieraz widzieli, żeście to na filmach. A tutaj kamień i tabulka z mianami
dziedziny. Mamy napisane po polsku, niemiecku, angielsku, francusku i po rusku. Czemu nie ma po śląsku? Naprawdę, nie ma gańba godać i pisać po śląsku. No i tak, 1225 Gemelnici, 1285 Gemelnicha, 1302 Gemelnic, 1310 Gemelniche, 1364 Gemilnicz, 1366 Gemelnic, 1401 Gimelnycz, 1485 Giemelnicz, 1608 Jemelnic, 1616 Himmelwitz, 1677 Gimelwitz, 1699 Gemelnicium, 1776 Himmelwitz, 1945 Kej Czerwona Armio, tu Kej wlazła Himmelwitz, no i w 45 we kwietniu polska administracja i Mielnica i o 47 Jemielnica. Tak to je. Pamiętajcie, o śląskim Szrajbunku jeszcze się zmieści, albo tu. Maibaum. Fest charakterystyczne dla Śląska. Do tej zachodniej i szczotkowej tajle u nas na wschodzie tego nie ma. No chyba, że ktoś we prywatnych domach, Beispiel Peter Langer we Krasowach. No i on nie pomógł. Figura z roku 1756 postawił to łopat Eugen Mizura. Na ringu mamy też dynkman ze I światowej wojny. Kuzocy poległych w tej wojnie, bo postawiony po niej w roku 1932, zniszczony w latach 1946-47, to już od Polaków, i zrenowowany, odnowiony w latach 1992, 2 odsłonięty w 1992 roku, toż wtedy, kiedy jo się narodził. I wtedy też dokuplowali tutaj tabule ze II światowej wojny, no i to wszystko, co tutaj mamy. Polegli ze Himmelwitz i ze okolicznych dziedzin. Za mną szynk. Powstał we XIV stuleciu, założony od cystersów, był własnością cystersów i no inksi go dzierżawili. O cystersach za chwilę jeszcze będziemy gadać. Pierwej był on drzewiany, potem zgorał we 20 latach XVIII stulecia i postawili murowany. Nie skorzej we 20 latach XX stulecia zaś zgorał, odbudowali go. No i nie skorzej już we XXI stuleciu wyremontowali, przejęła to gmina, a od roku 2023 jest to Wiejsko Świetlica, jako też szynk. Ze zadku szynku mamy jeszcze studnia ze XIX stulecia. Widzicie, wszystko funguje i no wody nie ma. Odnowiono w 2011. Tutaj, kaj dzisiaj znajduje się ten kościół, o nim za chwilę, ponoć miał być słowiański plac, kaj oddawali z oca słowiańskiemu bogowi Tyrusowi. Ponoć w roku 997 przechodził tędy Wojciech, praski biskup. Zmierzał do Prusów. No i on miał zakorzenić tutaj chrześcijaństwo. Wiemy, co ten plac, Śląsk, jako też Małopolska, przynależały do Wielgiej Morawy, a Wielgomorawa już we 863 przyjęła chrześcijaństwo od Cyryla i Metodego. No ale mono tutaj genau nie zakorzeniło się jeszcze to chrześcijaństwo. No tak richtig, Wielgomorawski Reich już na początku IX stulecia przyjął chrześcijaństwo od Bajerów, no ale ono się nie zakorzeniło. No ale przyjmujemy, co Śląsk 103 lata przodzi od Polski był ochrzczony. Kiedy Polany przyjęły chrzest w 966, nie będziemy tutaj się zagłębiać w to, bo mono Mieszko już był wcześniej ochrzczony, no ale jedna z hipotez jest taka, co on i jego drużyna się ochrzcili.
to też nie do każdej dziedziny zaroskiwe w 966 roku to chrześcijaństwo dotarło. To był proces, co trwał poraset lat. Jeszcze przed pierwszymi zmiankami o dziedzinie we XII stuleciu mieli tutaj przybyć koloniści ze Frankonie. No i z kuli tego mamy ten frankoński układ. Tamkaj mamy dzisiaj ring, co jak wam pokazywał, Maibaum, Dinkmal, Nepomuk. To był plac dla łowiec, a nie skorzej torg. No i krótko po przybyciu tutaj ludzi ze Frankonie powstał ten kościół. Mono był on drzewiany na zaczątku, tego nie wiemy. Kościół powstał albo pod koniec XII, albo na zaczątku XIII stulecia. No ale nie skorzej w roku 1289 przybyły tutaj cystersy. Ze Rudów. Byli my w Rudach, kole Raci Boża. Kuknijcie sobie do tego tajlika. Tam ekleruje tak akuratnie, skąd te cystersy przybyły. Ja? Ze Morimont, ze Francyje. Co to jest ten zakon cystersów, kiedy on powstał, tak dalej. Nie będę tu się powtarzał. Kuknijcie sobie do tego tajlika. To był klasztor Cera, tak idzie powiedzieć tutaj we Jemelnicy. Troszkę na północ od Rudów. 1289 rok. No i cystersy budują tutaj drzewiany klasztor, no ale murowany kościół pod wezwaniem świętego Jakoba Łomboł. Ten kościół, co tutaj widzicie, jest prawdopodobnie ze XIV stulecia. Do połowy XV stulecia, no tak richtig, on potem był pozbawiony wezwania, jak powstał nowy kościół, zaraz o nim będziemy gadać. No a od końca 1477, już od końca XV stulecia nosił on wezwanie wszystkich świętych. Jest on gotycki, no ale dryny mamy barok. Niestety jest zawrzyty, nie pokorza wam. Przebudowa ze XVII i XVIII stulecia. Zaraz jeszcze będziemy gadać o cystersach, o nowym kościele, o klasztorze, kaj nie skorzy się przenieśli i wybudowali swoja fundację. A teraz proszę was na Kirchhof. Są my już tak richtig na Kirchhofie, no ale zanim dotremy do grabów, jeszcze ta tabulka. Johannes Nucius Nibler to był łopat stąd. Narodził się we Görlitz w roku 1556, umrzył we Himmelwitz w roku 1620. Cysterski łopat, majster, grał na warhanach, kompozytor, fest znany wtedy w latach 1591-1620 był tutaj za łopata. W 92 roku ta tabulka powstała. Markus Gerechte to jest jeszcze inksza persona, co musimy tutaj wspomnieć. Marek Prawy, Marek ze Jemelnice, bojownik o sprawiedliwość społeczną we pruskim królestwie. Francuski cmentarz, tak to jest zaznaczone nie przy tym kościele wszystkich świętych. Trzeba poraset metrów iść dalej. Tam też mamy pora grabów, no ale nie o to mi się rozchodziło. Rozchodzi mi się o to. Dinkmal na grabie tak richtig. Ponoć tutaj pochowanych jest kole 500 wojaków. Wojaków wielkiej armii. 1812, 1813 Napoleon zmajstrował wielką armię. Kole 600 000 ludzi. I dawnych przeciwników też. Prusy, Austria. Wymuszony sojusz. Idą na Moskwę. Wiemy, Napoleon przegrywa. Odwrót. Potem wielka armia się rozpada i Napoleon przegrywa. Kończy. 1814 zesłany na Elba. Potem jeszcze 100 dni, 1815 zesłany na Wyspa Świętej Heleny. No i tutaj tych 500 soldatów jest pochowanych. Dinkmal stanął tutaj
w roku 1921. Potem zniszczony, odbudowany, nie wiem, genau w jakim roku, czemu w 1921. Był to abstimmунgowy plac, no i tutaj stacjonowały wojska francuskie, no między innymi, no bo też Italoki i Brytyjczyki, no ale Francuzery też. No i oni, kuzocy, swoim rodakom to postawili. Strzelcy alpejscy. Czemu strzelcy alpejscy na Górnym Śląsku? No bo myśleli, co te Oberschlesien to je górski plac, no i myśleli, co we górskich warunkach będą tutaj zmuszeni stacjonować, ewentualnie no, walczyć, wachować tego wszystkiego. Wiemy, co oni Polakom sprzyjali fest. Wiemy, co mamy tutaj wyżyna, góry, mamy Beskidy, no, ale tam nie było plebiscytowego placu na cieszyńskiej ziemi. Je to fest wiedowne, przyjdźcie tutaj, werci się. Na zaczątku XIV stulecia cystersy przeniosły się stamtąd, tam my byli, tutaj. No i napoczęli budować gotycki wtedy klasztor i kościół. Kościół pod wezwaniem Najświętszej Panienki i Świętego Jakoba, dzisiaj pod wezwaniem Wniebowzięciu Najświętszej Panienki, jest to też sanktuarium Świętego Józefa. Kwaterowało wtedy tu 20 mnichów, a klasztor był najbardziej chudobnym cysterskim klasztorem, łopactwem na Śląsku. We Śląsku też idzie powiedzieć. Pozdrawiam Markusa i Adama. Na Górnym Śląsku były ino dwa, tutaj i w Rudach, no ale na całkiem Śląsku było ich więcej. Na Dolnym Śląsku, kuchnijcie sobie do tego filmu o Rudach, tam wszystko genau ekleruje. No i czym się zajmowali te cystersy? Dzierżawili grunty, uprawiali łobiele, było sypanie, do dzisiaj się zachował ten budynek, była piekarnia, browar, to dzisiaj też się zachował ten budynek. Młyny, jeden ze młynów był genau przy klasztorze, od 14 do 30 lat XX stulecia fungował, potem go zawarli, przekazali ludziom, kwaterują tam dzisiaj normalnie ludzie. No i rybniki, to je przede wszystkim to, o czym my też gadali przy Rudach. No tutaj mamy rybnik, obejrzyjcie jak on je wyschły. Mamy dzisiaj 1 lipnia. Ludzie, co tutaj na kołach przejeżdżali, myślę, co miejscowi gadali, co nigdy jeszcze nie widzieli takiego rybnika. No tu prawie nie ma wody. Mamy susza, trochę popadało, u mnie w Ekinik City wczoraj, przedwczoraj, no ale tu ono nie padało. Ale te rybniki to była specjalność. Słuchajcie, zanim też industria przyszła na Górny Śląsk, no tutaj ta industria aż tak nie przyszła jak tam na wschód, no to Ślązoki zajmowały się chytaniem rybów. Były rybniki i tak to tu było. No, cystersy uczyły ludzi modernych metod gospodarzenia, rolnictwa. Mimo co klasztor był chudobny, to odgrywał ważną polityczną rolę. Od XVII stulecia łopaty stąd mogły posługiwać się biskupimi insygniami, mitra, pastorał. Powstała też srogo biblioteka, niestety do dzisiaj się nie zachowała. Tworzył Johannes Nucius, gadaliśmy już o nim, najwybitniejszy śląski kompozytor przełomu renesansu i baroku. Ludwik Bergel też, on też był kompozytorem barokowym. No i tutaj przybywali też pątniki ze Śląska, no ale też ze Polski, ze Czech, ze Moraw. A w roku 1638 przebywała tutaj część świty króla Władysława IV Wazy. We 48 tegoż samego stulecia książę szwedzki Karl, nieskorniejszy król, a we XVIII stuleciu powstało tutaj przy kościele gimnazjum. Wcześniej była już elementarno szkoła. No, mnichy nauczały tutaj miejscowo ludność. Tutaj mamy ten dawny młyn, co że godą, tutaj klasztor. Ciężkie czasy dla cystersów nastały już we XV stuleciu. Husyckie wojny, lata 1419-36. Ja przypominam, co Śląsk przynależał wtedy do czeskiej korony, no ale nie do Królestwa Czeskiego, jak to felernie jedni gadają. Do tej czeskiej korony przynależały i Czechy, i Śląsk, i Morawy, i Łużyce. Śląsk miał swoja niezawisłość. Nie roz o tym rzech godał.
No i rok 1428. Tutaj przychodzą husyckie wojska. Plądrują, niszczą dobra cysterskie klasztor, no ale odbudowują to nie skorzej. Dalej mamy rok 1617 i klasztor, kościół goreje. Odbudowują. No ale już w roku 1627 z kuli 30-letniej wojny przechodzą tutaj wojska Mansfelda. Wojna 30-letnia. To wojna, co toczy się w Europie, tutaj na Śląsku też, no w Polsce już nie, na Śląsku ja, w latach 1618-48. No i to głównie religijna wojna pomiędzy protestantami a katolikami. Choć Francuzy, katoliki, poparli protestantów, no to z kuli tego i że byli antyhabsburscy. No a Habsburgowie, wiemy, katolicy. Interes państwa ważniejszy od interesu religijnego. No i wtedy wojska Mansfelda nie ino niszczą klasztor i kościół, no ale też groble i jazy na klasztornych rybnikach. No ale to wszystko po wojnie udało się odbudować. W roku 1733 kościół, klasztor i cołko Jemylnica zaś goreje. No i po tym budują to, co widzimy. Odbudowują kościół i klasztor w barokowym sznicie. Kościół powiększyli dwukrotnie. Georg Friedrich Ganz, architekt, kierował tym wszystkim. Zachowały się gotyckie elementa w bocznych nawach, okna, w prezbiterium okna, no ale całki wystrój, ołtarze i tak dalej mamy barokowe. To jest czas baroku. No i dzięki temu ten kościół jest większy od tego w Rudach. Naprawdę jest rogi. Wtedy też postowo ta wieża, pierwej wieży nie było. No i ze małymi przebudówkami to zachowało się do dzisiaj. Nie skorzy przychodzi rok 1810 i sekularyzacja. Król pruski Friedrich Wilhelm przejmuje klasztorne dobra we całkich swoich ziemiach, no a Śląsk przynależy je reskirowany od pruskich Hohenzollernów. Choć jako śląskie księstwo wcielony do Prusów jako Provinz Schlesien je dopiero po wiedeńskim kongresie w roku 1815. No i kościół stawał się normalnie farnym kościołem. Jak to było? Bo mamy dwa kościoły. Zanim przybyły cystersy, no to tam diecezjalni, wielebni reskirowali tym kościołem. No i tamten mały kościół to był farny kościół, no a tutaj cysterski i klasztorny. Tam łazili ludzie, no ale pod koniec XVI stulecia diecezjalny farosz umrzył na dżuma, no i wrocławski biskup dał ta fara cystersą. Oni odprawiali, tam wszystko reskirowali, z kuli tego, co było też mało wielebnych. Do roku 1848 cystersy krudziły tutaj farność. No i cysterski mnich robił za farorza. Potem zaś diecezjalne wielebne, no i tak je do dzisiaj. Są już we Gąsiorowicach, dziedzina z roku 1325, no i mamy tutaj mural śląskiej Ołmy. No i szajbnięte co je co, to jest z 50 lat XX stulecia bild, no i tak na co dzień łaziły tutaj baby. Jeszcze pora 10 lat do zadku. Mamy jeszcze tutaj drugi taki srogi mural Marię i Franca Gaborów, krawców stąd. A Franc robił też za
sołtysa. To jest bild z roku 1962. Tutaj wylazła taka baba, co tutaj mieszka i nam powiedziała, co tych murali je, nie ino murali, bo tu je na deskach 16. Projekt powstał w roku 2023. No i tutaj mamy kolejnych ludzi. To są ludzie, co już nie żyją, no ale tutaj kwaterowali. No a tutaj ule i biny. Trzeba dać pozór, no ale z kuli tego mamy fajny miód. Przy głównej ceście mamy jeszcze trochę tych murali. Marta Meseli ze synkami. Hop zginął na wojnie, a to jest bild genau ze czasów wojny, 40 lata 20 stulecia. Mało dziedzina, no ale fest zwiedowno. Mamy też tutaj te frankońskie domy. Mamy i kapliczka i krzyż. Kaplica Kuzocy świętego Sebastiana, mojego patrona. No i gąska, no bo gąsiorowice. Mamy też tutaj szczreka gąsek. Wszystkich wam nie będę pokazywał, no ale naprawdę werci się tutaj przyjechać. Mamy szlak, szczreka idzie wandrować i po gąskach, i po muralach. No naprawdę ten Górny Śląski fest interesantny. No i ostatni już mural, co chcę wam dzisiaj pokazać. Jeśli chcecie więcej, przyjedźcie se tutaj. Gertruda Moj. Narodzono w roku 1918. Bild z roku 1934. Hajtła się ze Konradem Sobotą. No i do Teroski familio Sobotów tutaj kwateruje. A my jademy dalej. Grodziec od Pejtra. Pejtrowy Grodziec, tak chyba po śląsku powinniśmy go dać na ta dziedzina. Peters Grec pierwej, albo Petrów Hradec. Tak też, takie miano też fungowało, choć nieoficjalnie. Piotrogród to od 45, bo Piotrówka, tak jak mamy dzisiaj, to dopiero od roku 1946. Fest zwiedowno dziedzina, jeśli się rozchodziło historią. No za mną kościół, dzisiaj katolicki, no ale nie było tak pierwej. Historią. Powiedział, że chce będzie o Husytach. Jon Hus zgorął na stosie we Konstancji 6 lipnia roku 1415. 4 lata nieskorzej husyckie wojny, to są Grzech Godą, do roku 1436. No i katoliki i umiarkowane skrzydło husytów, ultrakwisty, zadały cios taborytom, radykalnym husytom. No i taboryty zaczęli mianować się czeskimi braćmi, stali się pacyfistami, no i zeszli do podziemia. Potem prześladowania we XVI stuleciu od Habsburgów. Śląsk wtedy też był habsburski. Husyty, czeskie bracia, tak richtig, emigrowali do Wielkopolski. No, Polska tolerancyjno wtedy do nich, jako też do książęcych Prusów. Śląsk był jeszcze pod Habsburgami. No ale wszystko pomieniło się w roku 1742, kiedy to Friedrich II Wielki, król we Prusach, przejął śląskie księstwo od Habsburgów. No i wtedy tutaj zaczęły osiedlać się ewangeliki, no i czeskie bracia, to są też protestanty. Ja on nich tutaj zaprosił, ten król kolonizację za czasów Friedricha. Śląsk zniszczony wojnami, potrzebował ludzi, no i przychodzą tutaj. Byliśmy we jednej miejscowości, Grodziec, dzisiaj to się mianuje Friedrichsgrec, tak się to mianowało. Grodziec, bo gród od Friedricha, kuzocy Friedricha II wielkiego króla we Prusach. No ale było mało roboty. Dziedziny były przeludnione. Jałowo ziemia. Te czeskie bracia byli rzemieślnikami. Nie było zbytu tam. No i gledali czegoś inszego. No i pastor
Peter albo Petr Sikora znot ten plac kole Jemielnicy. Wtedy porośnięty gęstym lasem. Petr albo Peter Sikora narodził się w roku 1797, umrzył 40 lat, nie skorzy. Żył niedługo, no ale założył tutaj ta dziedzina. W roku 1828 zwrócił się do pruskiego reskierunka o to, co by tutaj mógł osiedlić kolonistów. Problemy administracyjne. Chcieli, co by każdy miał po 100 pruskich talarów. No, potem zgodzili się w końcu 3 lata nie skorzej, dali im ta dziedzina, no wtedy jeszcze tak nie dziedzina, bo oni musieli wykarczować lasy, musieli to wszystko tu założyć, no i mieli 6 lat wolnizny, potem sztojer. No i jedni nie wyrabiali, jedni emigrowali, jedni musieli, 9 familiów musiało sprzedać ta swoja ziemia, kupili to katoliki ze okolic, albo obiedencyje polskie, albo niemieckie, toż dziedzina przestała być homogeniczna, jak Friedrich Gretz. Choć większość personów na zaczątku XX stulecia deklarowało tutaj czesko i morawsko gotka, to, no ale polsko i niemiecko też była deklarowano. Jeśli się rozchodziło Abstimmung, no to zdecydowaną większość była za Niemcami, bo choć byli czeskiego pochodzenia, to pamiętali, co Prusy dali im tutaj możebność normalnego, pokojowego żywobycia. No ale ze tych wszystkich czeskich osad tutaj najwięcej welowało Polski, no z kuli tego, co były też te osadniki spoza tej wspólnoty, tak idzie powiedzieć. No i co? Kuzocy tego Petra Sikory zamianowali ten plac, Peters Gretz, Petrów Hradec, wybudowali kościół już po śmierci pastora w roku 1892, ten co jest za mną. Od 1946 dopiero jest to katolicki kościół pod wezwaniem niepokalanego poczęcia Najświętszej Panienki. Mamy fara kolej niego, mamy szkoła kolej niego. No i tak tu te żywobycie się toczyło aż do roku 1945. Okej, to większość autochtonów citła do Czechów, do Pragi, nie skorzy im kole Hradca Kralowy, dali plac, no a potem wyemigrowali, większość z nich wyemigrowała do Niemiec albo do Ameryki. Fest zwiedowno historio czeskich braciów husytów. Śląsk naprawdę jest wiedowny. Na Śląsku mamy wszystko i takie zacne historie. Śląsk był tolerancyjny. No, za czasów habsburskich nie bardzo. No, chyba, że za czasów Franca Józefa, no ale to już tutaj nie było Habsburgów, to Łopawsko ziemia, Cieszyńsko ziemia, no to ja. No ale wcześniej, we XVI stuleciu, XVII nie bardzo, potem Hohenzollernowie dali tutaj zwola rozmaitym konfesjom, religiom. Przy farze mamy dynkmal kuzocy poległych we I światowej wojnie. No i pora zwiedownych łądek, a jeszcze tabula dołożono kuzocy poległych we II światowej wojnie, to na ich w 90 latach, 27 rok. Ktoś poległ Witek, Józef i 21 Unikal Fritz. Szajbnicie, skąd te daty tutaj są. Jakie mamy miana? No, moje. Fischer, August, Edward, Elie to moja familia? No raczej nie. Miano Fischer było fest popularne i w Austrii, tam bardziej nawet, w Niemcach, no było popularne, choć nieczęsto widza na dynkmalach kuzocy I i II wojny światowej to miano, no naprawdę, no to się co nie ma tak popularne tutaj w tych placach. Jakie jeszcze miana takie, co by wskazywały bardziej na taki czeski muster, albo morawski, Sterzik, ja? Albo też bardziej śląski. Co tu jeszcze? Orliczek,
Cyntawa i Marienkirche z roku 1253, przebudowany we XV i XVI stoleciu, wczesnogotycki. Jest budowany ze łupanych bloków wapieni triasowych gogolińskiej formacji. W XIX stoleciu był przebudowywany i remontowany w latach 1868-80 po tym, kiedy go zawrzyli w 1872 roku, bo groził zawaleniem. No i wtedy podczas tej przebudowy ściągli tynk między innymi. Ten stary tynk zachował się, nie pierwotny, bo on potem go dołączyli, zachował się ze zadku. Tam mamy też obraz świętego Hiacynta, świętego Jacka, Łodrowąża, ja wiemy, śląskiego świętego Dominikana. Wtedy też dobudowali zakrystio, warhany dali nowe, a ołtarz główny jest z roku 1950. Przy kościele mamy Mainbaum, no i roztomajte tabulki. Między innymi ta informuje nas, co od 2004 roku kludzą tu Kejbera. Na koniec karnawału we śląską tradycją, no ale u nas raczej tego chyba na wschodzie nie ma. Kludzenie bera tukej od 2004 roku je i no roz podczas COVID-u tego nie było. No obejrzyjcie, Feuerwehra, staro Feuerwehra i co? To Renault, a tamto, co? Tu Feuerwehry, słuchajcie, jeżdżą. Chyba coś goreje, bo i helikopter z wierchu lotał z jakimś takim łonym, z jakimś korbem. No, mono obejrzymy, nie wiem, jadymy już do domu, godzina drogi, a ja się z wami żegnam i proszę was za tydzień. Pyrsk.